Dũni vɩɩm kibare, yãmb dat n bãng nebã sẽn maand b vɩɩmã pʋga, la b sẽn yẽt b vɩɩmã pʋga, bɩ y kelg dũni vɩɩm kibare. Yaa radio pʋg neer n kõt yãmba, sibr daare wakat a nii ne a wẽnd n mi yõodo. D ne woto wẽnde pagba rapa sẽn kelgd radio pʋg neere pʋʋsa taab tɩ d na n bãng taab laafɩ tɩ d sõsg ninga sẽn boond tɩ dũni vɩɩm kibara a wakata sã n ta d been n taaba yaa rẽ n kɩ tɩ d pʋʋsd fãa gil kɛpɩ barka tɩ raara la wakata sɩd pidame tɩ d na n kẽ dũni vɩɩm kibar sõsgã pʋgẽ. Koɛɛ zugã yaa bõe rũnã d sẽn na n taas taaba sõsg sẽn looge tõnda sõsa ne yãmb goam bal kibare sõsga ra ka paam baasg tɩ bala wakata ra sa n bas lam rẽnd d na n maana taab tẽegr bilfu ne a goam bal sẽn yaa ned ninga le sõsga sẽn da yals zĩig ninga la d yal n kẽng taoore a goam bala yaa ned sẽn dog tẽn-kɩrenga sẽn boond tɩ village la yiime n kẽ bãngr baoobo yaa dũni wã pʋgẽ bãng yalengo la dĩin bãngre b tɩ zĩna bãngrã baoob weoogo yʋʋm a yopoe paam bãngr tɩ seka t'a lebg n wa yiri wakat kãngã n wilga a baaba t'a rata zĩig n na n me a tũudmã roogo yẽ me sẽn tog n zãms dĩin ninga n paama bãngrã na yɩl n paame tɩ bãngrã piuugi n ta tẽngã rãmb t'a baaba wã wilga admã meng ka leb n tar zĩig sẽn be tẽngã pʋgã woto sã n ka n pʋ koodsa sẽn be kɩremsa la sã na n gẽesame tɩ f sã n wa tog yã zĩig ninga fo sẽn data aya wilg tɩ sã n yaa pʋgẽ yẽs ne zĩigã soab n paama yẽ wat n yaa maam le pakẽ woto tẽngã rãmb tara zĩig tɩ yaa zĩ-bãnde tɩ b yet tɩ yaa zĩn-dãmb zĩiga ned ka tabra karg zĩigẽ wã ye tẽngã naaba ne a kʋʋs-zĩidb kʋʋda maanbe n kõt paoong la laafɩ yʋʋmã tãab tãabo le zĩn-dãmbã zĩig kʋʋba yʋʋm sã n wa ta ad yaa kɛang la b yalsda b kolgda zĩigã bala n tok n kʋʋb noos la b rũmsi ned ka tabd zĩigã pʋgẽ zĩ-kãngã la goam bal yã n yeela baaba t'a rata be n me a tũudmã roogo tɩ baaba soka yaa fo yaa sãan la bɩ yaa fo n tʋg n zĩnd f kaoos weera yʋʋm a yopoe wã yẽ n dat n kɩt tɩ fo yibg yɛl kẽer bɩ fo ka mi tɩ zĩigã yaa zĩ-bãnd yaa zĩn-dãmb zĩiga tɩ ned ka tabd be la yeela baaba yaa ay ad yaa goam bala nebã n gom tɩ yaa zĩn-dãmb zĩig la yãmb na yãa zĩni be yãmb wʋm tɩ zĩni zoe n maan yell be yãmb sã n tõe n paam zĩigã bɩ sõngma a goam bal pẽdgra ne a baaba wa yaa wʋsgo t'a baaba yet tɩ sã n yaa woto sã n ka tẽngã naab los na n bʋʋe mam pa tõe n gom zĩ-kãngã goam ye no-koeem pa zĩnd yaa goam bal yikame n tɩg n yã tẽngã naab n yeele m waame tɩ sõngem ne zĩig tɩ m meem tũudmã roogo tɩ mam sẽn paam bãngr ninga la m dɩk n sã yẽ tẽngã kaan tɩ naab soka yaa f yeelame tɩ mam bao zĩigã n kõs bɩ f yãa zĩigã n data t'a goam bal leoke m zoe yãa zĩiga a sẽn wilg zĩiga naab yãame n tɩ yaa zĩ-bãnnã zĩn-dãmbã zĩiga tɩ naab yeele t'a kuli tɩ yẽ ne a nin-kẽems la kug-zĩidb na wa n yã taaba n yal n paam leokre n kõ a goam bala t'a kul n yẽedem zĩig n wa tɩ naab yet tɩ bãmb nan pa paam yã taab ye raam a yopoe loogr poore t'a lebg n wa tɩ naab yet tɩ bãmb ket nan pa yã taab ye tɩ d ra yeel zĩ-kãng tɩ bi-kãseng rigb ya kãna n kẽ los yi a goam bala me bãnga a yame tɩ b rat n na n monga la zĩiga raar n kãng la yeel naab yaa mam tʋʋmdã yal n yaa yãgbo sã n mikame tɩ yãmb nan ka yã taaba mam na n sɩnga tʋʋma y sẽn wa n yã taab n yɛta soaba sã n leb n mikame tɩ na n basa maam ne zĩn-dãmbã me be bas bala yeelame tɩ zĩiga yaa zĩn-dãmb zĩiga. Sã wa tʋg n sɩng tɩ zĩn-dãmb be be n na ges tɩ na n yɛ soaba. Naab yeelame t'a pa sak yẽ ka kõ a sor beoogo, ka kõ a sor da yɩta la sã n mikame t'a tɩ bao bãngrã n wa n na n kɩɩs sɩngr la kɩɩs yaab rãmbã bɩ tɩ maan kare yẽ na tẽngã na pa kõ sore. A sẽn kul n tɩ togsa baaba, baaba me zãgsame la goam bal baasame n yik bala n tɩg n yã tʋʋd-n-taaga bãmb fãa yaa buudã ye pʋgẽ neba n yã yella n togs n kosa tũud-n-taagã t'a wa sõnga t'a sɩnga tʋʋma la ra maan dabeem tɩ bũmb pa be zĩigẽ wã ye. B yɩ ne b wĩyã ku-toos la tʋʋma teed toor-toore t'a goam bal tɩg n yãk zĩigã yalenga a sẽn dat tɩ b mag-mage n ka baya n kẽ zĩigã pʋgẽ n kɛ tuuda tɩ yaame wa tar b tɩ b kuli tɩ b na n leb n waa beoogo. B sẽn kuli yẽdem zĩiga b leb n tɩ kɛ a tuuda n baase rẽnd yaa wĩntood a yiibu la goam bal ne a tũud-n-taagã tɩg n tʋm zĩn-dãmbã zĩigẽ tɩ bũmb pa yɩ haa tɩ tẽngã sɩng goama kẽer yet tɩ b na wa n yã kẽer yet tɩ zĩigã sɩd yaa zĩ vɩʋʋg bala zĩn-dãmb ka be be t'a goam bal me ne a tũud-n-taagã pẽgd b raoodo tɩ bala nebã ra maanda rabeem vɩʋʋgo zĩigã pa tar baa fẽe. Wĩntood a yiibã b sẽn tʋm n sõgen tã ne yʋngo a goam bal tũud-n-taagã gãandame n zãms tɩ bãmb kẽngã zĩigẽ wã n tog n sɛg bi-kɩdga sẽn tar zut a yiibu t'a rig bãmbã. Zãmada zãmsame n kell n yẽ zĩiga ne zu-zabre sẽn da sõm n leb zĩigẽ wã n tɩg n tʋme goam bal gẽega tũud-n-taagã n pa yã t'a bʋ wa zakẽ wã t'a tũud-n-taagã tɩ yeele ad mam zug n zabda rẽ n kɩt n pa na n tõog n wa tʋʋmã wã zĩigẽ dũni t'a goam bal baood na n pẽdge t'a yeele rabeemã sẽn tar maam n paasa m zãmsame tɩ biig sẽn yaa zut a yiib n dig tõnd be t'a goam bal yet tɩ ka zems ye yaa rabeem la tags yor bala n kɩt tɩ fo zãms zãms kãngã buudu la bas tɩ kõn sãam ye mam na n tʋma m tʋʋma a yiime n tog n bool neda t'a soaba wa ne biisri n wa rʋʋ wa zĩigẽ wã t'a rat na n sɩnga tʋʋma la menga yi n dɩk sɛrɛta na n tɩ kɛ raad tɩ bala rat n maana zãnde zĩig ninga sẽn yãk n dat n me wã n paam maasẽ kɛa raada n sɩd t'a zĩigẽ wã n siki tɩ yaamã t'a rata yetã na n vʋʋsame la yik n sɩng zãnna bʋgd tuubu n paam n tɩ zãnna yaa ka le wakata ra sa n bas tɩ d ra sokd n get tʋʋmã wã fãa na n tõg n tʋmame n tɩ bas bɩ zu-la na n zĩndame bɩ ayo zĩigã sɩd yaa zĩ-vɩʋʋba tɩ zĩn-dãmb ka be be. Kibara yaa woko n kɩta tẽerame yɩ woko rẽ wa d na n kẽnga taoor ne d sõsga. Dũni vɩɩm kibare yãmb dat n bãng nebã sẽn maand b vɩɩmã pʋga la b sẽn yẽt b vɩɩmã pʋga bɩ y kelg dũni vɩɩm kibare. Bɩ d kelg neere n paam wʋm ne tɩ yaa dũni vɩɩm kibare a goam bala yaa a sɩd vʋʋsame n sa n yik n tuya zãnna bʋgd yã ye n yãk raad kẽer n lugl n sẽb tɩ yaa kãm le yaam le wa n tara lame t'a yeele yẽ na n kulame n wa beoogo biisrã soab me waame n dʋʋ wa sɛrɛt na maan naoodã tãabo la lebg n looge la tʋʋmã wã ket yaa wʋsgo beoogo biisrã soab na n le waame a goam bal me na n wa kẽnga ne a tʋʋmã taoore la sẽn wa n yaa n yik n na n kula rẽ wẽnd tɩ ket n yaa wĩntoogo ba tɩ wĩnto sʋk sẽn boond tɩ midi wã sã n loogame nin ket n neeme wĩnigdã n pa lʋɩ a goam bal sẽn dɩk sorã n kuiisẽ a wa yãame tɩ ned n yãsa taoora yaa pʋgsara la zutã yaa tãabo a sũurã wẽ kiu-kiu a kẽnda ne sɛrɛt la t'a wẽ bõangã n wẽlge t'a na n gilg n bas zutã tãabã soaba yẽ sẽn wẽla bõangã t'a na n gilg n le ges taoore zutã tãabã le yasa be t'a le wẽnemsẽ t'a na n gilg n leb rɩt wa bõangã sẽn le gõdg t'a na n teem sore a goam bal yãam n tɩ pʋgsar zutã tãabã n le yasa t'a mak n kong n sig n bas bõangã ne sɩrɛta mikame tɩ ka tõe n zoe ye gĩila maagame ned ninga sẽn yãsã wã me zutã tãabã. A tolg n kẽa goam bal wʋsgo tɩ wudgrã pa leb n tõe ye t'a kong pãng n yaals sig n baa bõangã n pʋʋsa nin-zaabre tɩ zut a tãabã soab sak soka yaa ra-sãngã yaa yɛl n yiyã t'a goam bal lebg n tɩɛs ne nug poorẽ wã n pa gome t'a suk n paase be yaa ye t'a yeele kẽngã ka n tɩg n tɩ zãnde pʋgsara zut a tãabã yeele yaa sõma mam dat n tũu fo n kuli n dat n na n yɩ fo zoa ad yaa zĩ-kãng la goam bal na n wudg maana wãn tɩ zut a tãabo na n wa yɩ ned zoa ka wẽnd neda a sã n zoetẽ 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 a wat n yõgame yãs tudru bala yãtame tɩ neda be a taoore rel yɩ zoe n gili zoe n gõdme hal t'a wa tɩ kẽ tẽngã n gõtem woto ka baooda menga zaka yaa yak zakẽ la goam bal wa n tɩg n kẽ n tao n kẽ ko-soalsg wã nebã sẽn sʋʋr koomã zĩig ninga n wũundi wakat kãng tɩ zaka rãmb looga raaga ned baa yembr pa be zakã pʋgẽ la wĩnigã sẽn wa n lʋɩ zãng tam tɩ zĩig sɩng sobgre zaka rãmb waame la pa mi tɩ ned n beeb ko-soalsgã pʋgẽ talla wotone tɩ zaka pagã a yembr wa kẽ koomã sʋʋgo n yɛɛs n lebg n kelem a ned n wa n võb bãmb ko-soalsgã pʋgã. Dũni vɩɩm kibare. Zaka soab sẽn yika toore a yãam n tɩ yaa tẽng neda yaa yaka a goam bal sẽn na yi a bãngrã baoob n wa wa yẽ la sẽn wa n võb ko-soalsgã pʋgã la sã n gom ne a sĩndame sĩnd wa ka yam leo ye a goam bal mugame tɩ zaka rãmb yeele yã wã yaal n ka wagdem la wa ye la yaa bõe n maane tɩ b na n yãaga n taa zakẽ wã t'a ba wa yeele a d ra tẽed woto bala moos yeelame tɩ kɩɩsda a nintãmã wat n yẽesda ne rũmã tõnd gõoga neda n kong pãnga zĩn-dãmbã zĩig la kẽng n tog n mag-mage dʋʋda biisd la tiirã zãna t'a rat n na n me karen-dot bɩ a tũudem doto tõnd gõoga neda n mak n kong kiba kãngã sẽn kẽ tẽngã goamã le wẽ piu tɩ kẽer gomna woto na yaa zu-noogo kẽebre a ra kõn kii fo maana wãna n dat n na n kɩɩs fo bal f yaab sẽn pa kɩɩs yel ning tɩ kẽer me gomna tɩ b sõnga t'a paam laafɩ yaa woto ya t'a baabã wã na n sɩd yiki n kẽne yã wã soab wusdame yã wã pakda bẽere hal tɩ tẽngã na n meng sek n bao noos n kolg zĩn-dãmbã zĩiga n gos laafɩ a goam bal yĩnga rasem pisi la yembr loogr poore a paama noor n gomd la a wẽnna wa ned zug sẽn fãage goamã pa leb n tũud sor yaase nin-kẽem me n bee nebã wʋsg boonde nin-kẽemã t'a yaaba a yaa bãngrã ka bagl la bʋgd ye yaa wẽnnaam n sika bãngr n kõ yã tɩ yãmb me sã n wa bee zak n bɩ tẽng pʋgẽ tɩ yɛl gĩdi y sã n tɩ zĩnd n sõs ne yã a ka kongd yɛlla tɩ yembe woto a goam bal baabã wã a na n talla lame n kẽng a yaabã nengẽ bãngdã zĩigẽ b sẽn tɩ taa n tẽ yɛlla n togs n kẽemã yeelame tɩ woo a yɛlla yẽ tõe n paama tɩɩm a zugã sẽn maan wa fãagame wã laafɩ tõe n waame baa tũudmã rogã n dat n na n me wã a tõe n me-a lame tɩ yɛl pa zĩnd ye la zĩigã sɩd yaa zĩ-bãnd ne zĩn-dãmb beebe les n dag n yaa wẽnnaam tũudem dooga tara sẽn na maan to-to n me ad zĩn-dãmbã me zoeta wẽnde b yaa wẽnnaam bũn-naanse zĩn-dãmb me tũuda wẽnde ba tɩ wa n ka b fãa rɩ wa yaa ad keoosgã fãa keoosa a karen-saambã zĩige neda sẽn tog n zĩnd yʋʋmã yopoe n bao bãngrã karen-saambã pelga a pʋg ne a n kõ yã bãngre aya la baasgã zĩigẽ waoor ka zĩnd ne karen-saambã ka tol n bãnga kulb meng ye rell yaa zɩlemde neb wʋsg sẽn boond tɩ doaaga. Yaa yẽ n paoora wa n kɩt tɩ yɛla wa tog n yaa woto. La y na yɩl n ta goam bal paam laafɩ zãnga la tõog n me a roogã n baas yãmb sã n leb n tog n yãa karen-saambã yella na n malgem. Tõnda yaa ne yɛla yãmb sõsga sɩngr tɩ yaa zamaan zẽnga hal tɩ sek n baood wala sɩls kẽnge. Rẽnd yaa toogo tɩ bala yaa ligd yelle n kõ a goam bala ne a zaka rãmb. A baaba soka lame n gese fõn da baood meebã ligd bee poas sẽn ta wãna t'a rɩka sẽn tara fãa n kɩs t'a baaba me koosa rũms la neege tũ-roagdba tɩ bãmb b yiibã na n bao sɩlgã võore n na n gɩb la goam bal karen-saambã. Bɩ y kelg dũni vɩɩm kibare. Kẽnna yẽ yaa raara yembre sẽn sɩta paam karen-saambã n pʋʋs tɩ b na n sõse. Karen-saambã yeelame yaa sɩda nin-kẽem ning sẽn yaa bãngd n sõng ne yãmba Wẽnd sɩd kõ la bãngre Wẽnd na n zĩnda ka n ges tõnd yɛla bala. Mam pelga n pʋga n karema goam bala n kõ ya bãngrã sõma le wakat wa n taame t'a geesda meng ne maam ka rat n na n sak tɩ yaa maam meng n kõ ya bãngrã ye waoor ka leb n be yaase hal tɩ karen-biisã taab sẽn wat ka menga a ratame tɩ yaa yẽ nengẽ la b na n wat n deegd bãngrã la b bas maam yaa ne yaa mam yʋʋr la b tik n wa. A goam bal sẽn wa n na n kuli mam ka paam kibar ye wa n yẽd n zĩig n ka ne a sʋka karen-bi-taasa tɩ b yeta kulame bãngr yẽ paamame la mam sũurã sẽn pa yɩ nooga tɩ yãmb yaa l miin tɩ sã n yet tɩ y dĩinime dũni wã pʋgẽ b yaa wʋsgo la y wa n tõg yaa dĩin ning fãa tɩ yãmb sã n kelg sõma ad b gomdame tɩ Wẽnnaam kisa wuk n meng soaba. Wẽnnaam kisa ned sẽn pa faara karen-saambã tɩ bala ãdem-biig karen-saambã yaa ba ãdem-biig karen-saambã yaa zu-soaba. Rɩl a sẽn wa n pa fa maam la m leb n pa bãnga kulba ad ya rɩ bal n kɩte t'a tɩg n maka a turmã roog meeb n kong ka rɩ zĩn-dãmbã yẽ beebe yaa sɩda la sã n kẽng n na n tog n me n tɩ yaa la wala a paam la mam n zɩlem sõngo sẽn yaa Wẽnnaam zĩiga zĩn-dãmbã basdame tɩ b maana la yãmb sẽn lebg n wa yaa y maan neere ka tɩɩm yel ye yaa Wẽnd kosgo mam sũur da sãamame la yãmb waame tɩ na n gosa sugri rẽ me a ka wa a yembr n sek n wa ne a baaba. Wẽnnaam pa nong ned sẽn kɩɩsd sugri Wẽnnaam nonga sugr soaba rɩ wa mam yarame n na n maana la zɩlem sõngo goam bala bãng n ninga sẽn paama Wẽnd na tɩ maan bãngrã bark Wẽnd na kɩta n nas fo n naf f poorẽ o yĩsã n pa tar laafɩ wã Wẽna kõs laafɩ Wẽna kõs yõ-woog karen-saambã yarame n maan zɩlemde t'a goam bala goama sẽn da zʋbsda yaa be bal ne zʋbsgã sayã a nengã vẽlga hao ne yuusg yel ka leb n be yaase t'a goam bala gesa karen-saambã wa ning nintãm n yeele sɩda yãmb maana Wẽnnaam sẽn dat Wẽnd na kell n paas yãmb me sugri la maane gũudum y vɩɩmã pʋgã tɩ sã n da yaa la nin-wẽnga n yaa ned sẽn ka nong bas tɩ looge ayo y maan nin ne maama y kõn maan ye dẽn yɩ wotone a goam bal ne a ba wa pẽga karen-saambã n pʋʋs barka tɩ karen-saambã yeel yaa mam mi tɩ yãmb sẽn wa ka wa yaa namsg wʋsgo ligd dãmb yɛla bala yãmb tẽngã ne ka wa yaa sɩlg yelle karen-saambã yik n ba wa ligd zem bala ligd ninga yãmb sẽn da yao sɩlgã n wa wã reeg yẽnna yãmb sẽn na n le yaoosã b n leba reeg yẽ n paas tɩ bala mam mime tɩ m sã n bas woto tɩ kuli zɩlem sõngã yẽ paamame n le tũudmã roog ka na n le tõog meebo bala lig ninga sẽn da sõm n kẽ meebã pʋga yẽ la yãmb sẽn piis n wa kaanẽ karen-saambã sɩd yaa bãngrã Wẽnnaam ra yã yɛla sɩd yaa boto rẽnd kulbã lebga nana la faa-faaga wala Moosã sẽn mi yeele. Pag zãgsem daagẽ tɩ m bũmb leb m korg tɩ m korg leb n bãokẽ tɩ m kẽn lebg nana. Rɩ wa goam bal ne a baaba kẽn lebga nana b sɩd t'a yiri sẽn ta yiri yẽdem zĩig bala a goam bal ne a baaba tũu taaba kẽng tẽngã naab neng sẽn ta n pʋʋse a goam bal yeelame yaa baaba yãmb pa tar goam ka ye maam n tar koɛɛ ne naaba na kota yãmb sug tɩ m beega yãmb mam da wa n bõosa yãmb zĩig n dat n maan m tũudem doogo tɩ yãmb na n yet tɩ na n yã kug zĩidba mam pa yãas n gu yãmb yã taaba mam tog n sɩnga tʋʋmã wã haya a wa n waa ne zu-loeese n waame n na n bõose sugr yaa la m sok yã gese d tõe n talla sẽn na maan to-to tɩ n paam sor n tog n tʋm m zĩiga bɩ tɩ naab yeele ayo sor beeme fo n da n paam sɩnga gɩdgr ka be ye yaa Wẽnnaam tũub zĩig la rɩ wa Wẽnna sõng fo Wẽnna maneg tʋʋmdã naam me le ninga zɩlem sõngo dẽ na goam bal sẽn yik n na n tog n sɩnga tʋʋmã wã tẽngã kom-biib fãa sõngda lame a nin-kiuugã yembre tɩ rota fãa meeme n sa t'a tõe n sɩnga a dĩinã tʋʋma la leb n sɩnga a bãngrã rɩk n taas tẽngã rãmb. Dũni vɩɩm kibare yãmb dat n bãng nebã sẽn maand b vɩɩmã pʋga la b sẽn yẽ tɩ b vɩɩmã pʋga bɩ y kelg dũni vɩɩm kibare yaa radio pʋg neer n kõt yãmba sibr daare wakata nii ne a wẽnd mi yõodo. La d sã n ges yɛl wʋsgo n tek beene karen-saambã zĩigẽ remsg n demse tẽngã naab zĩiga sẽn da wa n pa fa tẽngã naab tɩ yaa haya yãmb sã n pa yãgda mam yãgdame basem ne m zĩn-dãmb tɩ m tɩ bãng m na maalga a lebg n le talla sik n meng tẽngã naab taoore tɩ naab me paasa zɩlem sõngo t'a yaa n na n tõg n tʋma tʋʋmã fãa gill n tɩg n baase saam-biis dẽ ne vɩɩm kibar tɩ d sõsd ne taaba a goam bal tõogame n me a tũud-n-doogo tɩ bũmb ka zĩnd ye zĩn-dãmbã bee be yaa sɩda bala a yaaba sẽn yaa nin-kẽem bãngdã yeela boto tẽngã naab neb nin-kẽemse tẽngã rãmb fãa yeela boto karen-saambã me b n leba nengã tɩ yeelame tɩ zĩigã sɩd yaa zĩn-dãmb n be be la zĩn yaa Wẽnnaam bũn-naanega sã n wa yaa Wẽnnaam tũudem yell n be be zĩnã tõe n lakame n bas tɩ b maan bala zĩn-dãmbã me tara sẽn tũud Wẽnd la keoosg ra yaa ka wao karen-saambã keoosg ra yaa ka wao tẽngã naabo dẽ la goam bal sõsga nengã yiibu la baasg zĩigã n yɩ woto la d sõsg baasg fãa d sokda taab n yetẽ bõe la d gãd ka yella yaa koɛɛ-koɛɛg ãdem-bil karen-saambã a yaas ba n yaas zu-soaba nin-kẽem la tẽng naaba pʋgb ne waoore pʋgb ne yam sulgri ra modg n maan yell b sẽn ka rata ba tɩ nin-kẽemã sakr sã n pa ta tao ket n modg ne yẽsgo la a modg ne neb tũubu tɩ nin-kẽemã wat n sakame saam-bɩsɩ goamã pa na n leb n yɩ wʋsgo a goam bal sõsga nengã yiib la baasg zĩig la woto Ibrahim baba kake n zĩnd masĩn dãmb wã micro ra yaa Wẽnd mi yõod dẽnd d bark pʋʋs n be ne yãmb fãa gill sẽn zĩnd goabga rɩtgo y zagsẽ la tũumã zĩis n tɩ d kelg taaba Wẽnna kɩt d fãa rɩ sõsga yõodo tɩ lebga a yopoe la d na n kõ taab sɛka la yopoe na n yɩ koe zugã to tɩ Wẽnd sã n sake tɩ bala goam bala sõsga saaka ne rũnã Wẽnna gʋd n taasa yopoe ne laafɩ.